Hai Sobat Bakoro Kaligrafi, today aku mau kasih lihat ke kalian cara unboxing kaligrafi nih. Seperti yang kita lihat, packagingnya sangat rapi dan aman, jadi kita nggak perlu khawatir kaligrafinya rusak saat pengiriman. Nah, nih kita gunting bubble wrapnya di kedua sisi ya teman-teman. Kalian wajib banget videoin waktu kalian unboxing agar kalau terjadi kesalahan, jadi kalian bisa komplain karena ada bukti videonya guys. Sekarang kita lihat apa yang ada di dalamnya. Masya Allah, kaligrafi lovers doa Nabi Yunus. Bahan akriliknya berkualitas tinggi dengan desain yang sangat elegan. Info buat kalian, kalau ini ada busa sponevanya, fungsinya bikin kokoh dan bikin timbul kaligrafi. Kalau sudah dipajang, ukurannya pas untuk menghiasi ruang tamu atau tempat ibadah. Jangan lupa simpan video ini dan like terus komen ya guys.